Hiang Hiren VLF Fubala MSRLM Moirang CD Block RDN PR na host oiraga Fubala Low Canal the Uchara listing ama Thana Nabagi Changsilakpa program Gumaka Chatharapu Oina Thakiba U Sing Yingsenba Amadi Anoba Uchara Sing Amuk Hazin Kre Hari Uchar Thaba Maka Chatharapagalina Plastic Free Campaign the shoe Leptana Sarubiaduna Fubala Khungangbu Lu Nan Balamdam Ohen Batanatana Environment Kanana Bahot Nabada Achobat Hudang Yari Hari CRPF Group Center Imphal Gi DIGP SS Sunil Kumar Bhardwaj na Chingduna Langjing Achobada Upal Chamarom Thakre Oles Home Langjing Maira Club Amadi Langjing Maira Women's Organization Langjing Achobaga Punna Kusam Naraka Pangthokhiba ngasigi Upal Thabagi Thoramaduda CRPF Group Center Imphal Gi Commandant Padmasri N Kunjarani Assistant Commandant SS Suresh Kumar Sahu Assistant Commandant SS Sudhan DV Deputy Commandant Miss M. Somarani Devi, Second in Commandant, 86 Battalion Lamphel W. Nandini Amadi, Adai Officer Amadi CRPF Personal Kayasu Sarpya K. Loinana All Has Home Langzing Achobagi, Chief Advisor R.K. Maipaksana, Advisory Board Member Rakesh Naurem, President Dr. Mayengbam Kamala, Secretary K.C. Gita, Langzing Maira Club K. President Thongam Sarad, Secretary Oinam Mani Amadi Langzing Maira Women's Organization ki President Yumnam Vino Devi, Secretary KH Bilasani Amadi, Laikai Gimiyoy Kayasu Sarupya K. Ngasigi Upal Thabagi Thoramadu Gamari Lainana Wafam Kaya Fungdukloduna DIGP SS Anil Kumar Bhardwaj na Haikibada, Akoibagi Fibam Ngak Senbagi Pandamda CRPF Group Center Imphal na Maruiba Thodang Loduna Ngasigi Upal Thabagi Thoramasi Pangthokpani. Hauragliba nahasingna lu hen balamdam ama purakna na bahot nabada angamba thodang yabiyu hauragliba nahasing asina nation asigi achoba yumbi oigedoribani masa mahu foba lamdam ama oibada nahasing gi thodang chawi haina phungdokhi thoramadu da sarugya kibi CRPF Group Center Imphal gi Commandant Padmasri N Kunjarani na phungdokhibada ngasi aikoina upal kaya thariba asina Mapung Maray Faraklaba Matamda, Aikoi Miyoibada, Upal Singasina Kanaba Kaya, Pigidoribani, Upal Thaba Haibasi, Aikoi Kuding Maki, Taudraba Yadraba Todang Makni Haina, Kanbiraga, Sungsoi Soidana Upal Sing Tabiu, Hauzik Nongju Bantamatamasi, the Upal Sing Tahosi Haina Fongdoki.